Umfazi womuntu mina kangisahlale emathaveni. Yelo umfazi ofuna umendakalale ethaveni. Ngani musungilinga uzongichithela umuzi wami. Siyankethile wema mama ngikethena. Sanibonani phakathi izihlobo bomakhelwane nabakwaNgcongo la ekhaya uMakaThobani lokhulumayo uhlezini baba kaThobani. uThobani uyingane yami yesithathu einganeni zami. Kusho ukuthi uThobani bekade ehambise ibizo kulonyaka ophelile wafike walobola emzini. Manje ke ngomthetho wesintu nangomthetho wosiko ke kube umakoti makade yolotsholwa ebese umakoti elethe umbondo emzini okuthiwa ingqwebe yamasondo. Loyo ngqwebe yamasondo leyo isuke iyinto esizo umakoti enyathela einyaweni lapho kade kuhambe khona inkomo elethele abantu basemzini ukudla. Mina nje engikujabulelayo ukuthi umfana uhambe enyathelweni likababa. Sobonga nje kakhulu nabakaNgcongo mengabe besuka lena behambe kahle bengahlukumezeki beze befike la baphinde futhi baphindele emuva behambe kahle. Ngingajabula impela mengabe nabo befika somamukela ngendlela eyiyona yokuthi bafike ekhaya. Siyankethile wema mama ngikethena. Mama ngikethena. Abantu bami njengoba ngisize la ngilethe umntwana la kwamfowethu olethe impahla enjenganombono. Size nje ngokuzojabula la phakathi kwaleli khaya. Nami mina ngokomthetho ngumkhulu wakhe la ngiqhamuka khona ngiqhamuka esipilini. Umkhulu wakhe ngingumkhulu wakhe nje ngoba abafowabo bebengekho bese ngithi cha noyise ngoba bedwa ngivele ngibambe sona lesikhundla sokuba ngize-ke phakathi kwalamagceke ngizobona lamagceke la ngiletha khona ingane kamfowethu. Angigcinile ukudla la ngisayophinda futhi ngize ngosuku lokugcina. Ngiyabonga.
Size ngoThobani. Yebo. Siyamamukela nomakotshane. Siyajabula. Mom. Xoxela indaba ongayazi ngicela ungathwala izandla ekhanda ngicela ungamangala mina ngaxoxela indaba ongayazi ngingakthwalisa izandla ekhanda ngicela ungamangala sengahlale ngiphethe isithombe sakhe ephaketheni ngoba ngihlale nginethemba ukuthi ngizobona sengahlale ngiphethe isithombe sakhe ephaketheni phela inhliziyo yadumaguma mangibona uyajabula Uma sibizwa thina siyasabe
khona simbone mase simshiye ngabala. Oh baba nomsane uye sivulele singene baba nomsane uye sivulele singene sangena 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 phakathi sangena sangena oh sangena phakathi baba nomsane uye sivulele singene baba nomsane uye sivulele singene sangena sangena Ngiswa isithombe sakho lesengisiphethe phakethini isona esingenza ngibone impilo esangidlalela emhlabeni mina nginalutho esandleni ngizokhupha okusenhlizweni yami okunaphakade bahlale bengibuza abangani bethwaye ngingasiloyi lesithombe sakho yeah.
Ngiyakhumbula usuku ngangingedwa ngo-April 10. Ngangingedwa Nkosi yami. Ngo-1990 uphuma uMandela le. Ngingedwa esibhedlela. Ngathi qala kade ngathi tshe. Namhlanje ngithi bo. Sizana
Ngoba kusekhaya la indlela engikuthanda ngayo ubusune mini ngicabanga ngawe uthi uyazi nje ngiyazifela ngawe baby nguwe lo bengifuna uhlala ngowami baby nguwe lo bengifuna uhlala ngowami ngifisa ukuvuka nawe sonke insuku zokuphila kwami ngifisa ukuvuka nawe sonke insuku zokuphila kwami baby nguwe lona wathi kimi uyangithanda isithembiso sami uthando lwakho ngazitshela ukuthi nami ngizofa nawe manje uyazi nje ngiyazifela ngawe baby nguwe lo bengifuna uhlala ngowami funa ukuhlala nawe sando sami baby nguwe lo bengifuna uhlala ngowami ngifuna ukuhlala ngowami baby ngifisa ukuvuka nawe sando sami sonke insuku zokuphila kwami ibe nawe zonke insuku zokuphila kwami ngifisa ukuvuka nawe sonke insuku zokuphila kwami baby oh sando sami
yofanele impilo yami ngaphandle kwakho baby sengibonile ukuthi akekho omunye umuntu yongitholela imithwalo yami ngaphandle kwakho nami ngiyokuthanda njalo ngiyokuthanda njalo njalo ngiyokudinga njalo mina ngiyokudinga njalo njalo sengihlalele nale ngane yomuntu inothando inesimilo yaze yanobuntu ihlele nami futhi bekezela bonke ngikufuna iyangenzela siwazivuka naye saladla amagunyana ye baby uyangazi ukuthi ngithanda wena uyangazi ukuthi ngizonda wena uyawazi wonke amabhathini engipresswa kuwo njabulo yami njabulo yakho sengibonile ukuthi akekho omunye umuntu yofanele impilo yami ngaphandle kwakho baby sengibonile ukuthi akekho omunye umuntu yongitholela imithwalo yami ngaphandle kwakho nami ngiyokuthanda njalo ngiyokuthanda njalo njalo ngiyokudinga njalo mina ngiyokudinga njalo njalo sengibonile ukuthi akekho omunye umuntu yofanele impilo yami ngaphandle kwakho sanibonani bantu basemzini ninjani-ke empilweni siyajabula nathi uma nisaphila thina bakwaXhosa nanokuthi-ke nifike niphelele ngoba phela namhlanje yena sihamba nginqole nomlilo into ethi mesifuna ukukulawula yona ikulawula sizoqala ngoba kuyahalala ngomnyaka sekusebusuku sizoqala sikhiphe lezo zinto okufanele ukuthi siyikhiphe siyibhekise kubona abantu basemzini njenganamhlanje sizonikeza umakoti indlakuza ukuthi sizobuya-ke simkhombise sizoyiletha ngiyabonga Yibeli hashilanga ngithilele balowothi asiyekho Yibeli basilanga ngithilele balowothi asiyekho basilindi asiyekho Yibeli
Ngisaqala lapho ngigcine khona. Vamos, Vamos a pé. Sithi la cholo akukho engazokudla lekhaya lo simnikeza nje indlakudla sithi akadle noma yini esidlayo nathi Siyabonga Shine Mom. Manje bamkhulu. Uphele kahle ngokuthi. Ukuhamba noflawa. Siyabonga. Iphekwe isivuthwanisi isikhathi sihamba ngizihlaza Sesimeni ngawe manje abakhala manje mina bengifuna ukuthi ihlinze ishinyoma ayifake nomhlobo yamanqini konke mikhulu Yapho. Ayiphekwe ayiphekwe bese sinikeza abantu bese ayihambe inyama sihamba nalesi sivuthiwe asebesihlinza ke ngeke ngilalela yabonga balwami bani ngiyabonga malume asingolusiko malume asingolusiko Kunini ngizula Zula ngifuna nandofana nawe angaze ngamthola kunini ngizula Zula ngifuna nandofana nawe angaze ngamthola Ngiyangithanda
Adiosa, osa, adiosa, sambe. Adiosa, sambosa, adiosa, sambe skale. Sota
Uyasibona lesineke sishela lento. Ngeke phela manje ucula ngento. Nemanje kwelendvu. Ugama ngazi. Hayi bize Mina phela ngiyayazi, mina ibona abangayazi. Ngabona lesineke sishela lento. Bona lesineke sishela lento. Hayi. Sivese,
Igama lami ngolungile waNgqongo ngisuka eXhobo size la kwaChonko soletha umbono njengoba abade belivulile abakaChonko waNgqongo so njengoba manje nje sekuya emaphiselweni ukuthi sekuyaphela umcimbi besize ngawo konke kuhambe kahle akukho esikusolayo konke kuright siyabonga ukambushe ubamncane ngathewani uthi ngo50 wakhe uthi mayicela ukufika la ekhaya umakoti ashayishisa Nthosana nje angahambe lambile Nkosi yami ashayishisa Nthosana uthi umkhonyana ngo200 wakhe uthi animengelela uthi sanibonani yebo imali ayikhulume aze lapha sokhuluma Nangungani kaThobani umakhulukhulu uthi ngo100 wakhe uthi yamlekelela uThobani ngokuvula iplate leli Njalo omuhle maqhubeke Alright Khonyana ithunyiwe ngo50 ithi inqalothi yakadube ethi uthi ba7 ngo50 kokhipha ibhodlela Okay, njengoba ekhiphe u50 uma ukuthi ufuna ukuyiphikisa kumele akhiphe imali engapheka 50 befuna ukuyiphikisa okay Fakasheng Bamthelezi uthi ngo100 wakhe ekenzeke leyo nto Makoti akabalele sikwiza sami nangethi uMajobe uthi uma efika la ekhaya celiti umngani kaMamezala wakhe ayikhuluma la uthi umkhomba komncane kodwa uthomile kwethu u50 wakhe awuphikhothi Suka! Uthi umadlala umngani kaThobani uthi njengoba ucela ikhothi uthi ucela ukhothi inhlabathi uthi ucela ukhothi inhlabathi ngo100 wakhe 100 100
Awu, suka! Lalela! Hayi khothe. Lothi uzalo-ke, sekubuzalo-ke manje. Ulifomiwe, sulibhodlelede. Uzalo 140. Lomile mkhwenyana. Lothi uzalo lomile 140. Ubheka, wasemkhwenyaneni. Usama kabe. Uyazivala futhi. Hayi ngeke phela. Hayi wele. Hayi wele phela ngeke uqhubeke phela. Kubeka kanjani? Umlalela kanjani umuntu ngalenze iphisa sethu? Asakaza phela wadoda. Wadoda hayibo. Naku 200. Uthi umkhize ayenzeki leyo nto uzale lifunayo. Ngo 200 wakhe. Ayenzeki leyo nto. Umkhize uzogoduka. Ayabalele bathi phone ha uyaphiwa bathi phone umabazala wakho uthi uvumelana nozalo lokuthi umkhonyana akhiphi ibhodle uthi umkhonyana ke akayiphiki oh mana mfowethu uthi akayiphikile lento eshoyo kodwa uthi ucela ukhiye walapho ukuze ahambe elanda leyo Kulo makoti osilethele imbalete la ekhaya athengele ubaba ushukela amenzele itiye. baqala ibhodlela leli bhodlela lipi ngempela hawu Godendlu hayabale amagwala Godendlu hayasesa amagwala Godendlu hayabale amagwala Godendlu hayasesa amagwala Nangethi umngani kamkhonyana umabuza uthi ngo 10 rand wakhe uthi ucela
umakoti nomkhwenyana ngalo 10 rand bethenga idatha bekwazi ukuxoxa. Sangethi uncediswa kanjani ngo-20 rand wakhe into enhle mayiqhubeke. Awusandele phela. Nangethi uboys ngo-20 rand wakhe ubhuti kamkhwenyana makoti uthi bayifike la ekhaya manje usacela itiye. Yebo. Ngo-20 rand uthi usiboniso ngo-20 rand wakhe uthi okwenzeke la ekhaya akungagcini la ekhaya nabangakaganwa beqhubeke beganwa. Imali ayiphume ephaketheni imali. Sasele ngiyibhodlela thina. Ngifuna ibhodlela. Awusasele ngiyibhodlela. Hey, somile la. Makoti bakabanele ngithunyiwe ngo-50 rand. Uthi umne wenu. Yes, umnakweni ya, because umne wenu wesilisa ya. 50 rand wakhe. Uthi ubecothi makufika umkhongi la ekhaya. Umkhongo omncane. Ucela umphathe kahle ngo-50 rand wakhe. Umkhongo omunye. Usine wakhuzwayo umnakweni umakasinothi. Imali ayiphume ephaketheni. Nangethi ubhuti kamkhonyana uqoqa uthi ngo-70 rand wakhe mabanele amagambushe agcwele yonke indawo. Uthi idolo phansi mangabe phansi idolo sisi. Bakabanele bangethi babanele ngalo 50 rand lo umamezala wakho omncane umamncane umakasipha uthi ngo-50 rand wakhe. Oh, yaqela itiye. Au, suka! Ubheka wasengamfayane uthi ucela babdume nobabkhona beshaye itifeza uthi Beka uthi babdume ngo-110 rand wakhe uthi hayi ayizwa lento eshoyo. Yes, babdume lo uthi babdume lento ayishoyo akayizwa futhi.
Ayiphumi imali emaphaketheni. Ayikhale. Bangu bakuxoxa uthi ngo-110 uthi awungabani iphuza wena leyo. Ayiphumi imali emaphaketheni. Nangu mkhwanazi yacala uthi mnganathobani makoti mabanele uthi ngani uthando wakhe uthi uqala ubaphathe kahle abazali bamkhonyana